Iindaba zethu ngalenhlwa angcwatyiwe namhlanje amaxhoba ali-16 kwali-18 abulawa kwinjikitya yaseLusikisiki. Ngicela ukuthi nabo bakwazi ukuthi bangixolele. Abantwana abayinxalenye ingozi yenzeke kuwola wendlela u-N2 eMandeni. Lengozi senkulenda phethela kwezocolo lwemivundla molweni okaphekhaya ndingaphosanga amaseko mandikawulendi warhuqa. Angcwatyiwe namhlanje amaxhoba ali-16 kwali-18 abulawa kwinjikitya yaseLusikisiki. Inkonzi yomngcwabo yala maxhoba amaninzi ibanjelwe kwilali yaselambasi apho kufihlwa amaxhoba ali-11. Amanye amaxhoba amane angcwatyelwe koBhala laze elinye lafihlelwa eMonti. Uluntu lusothukile sesisiyeleku. Iintsapho nezihlobo zidibene kwiindawo ezahlukeneyo ukuzawuthi indlela-ntle kwabo bathandiweyo. Kunzima ukwamkela ukufa, kodwa ngokholo kuvuseleleka ithemba. Usapho lakwaMatu luthe ndlela-ntle kumalungu amane asala kule nyikitya yokufa. Sincame xa sibona imizimba itshona phansi komhlaba. Saba siyancama ke nenyembezi siyazusula, kodwa kusasalele ngokuba kaloku asonwabanga. Sengathi umthetho ngakuthatha indawo yawo. Ngokuba ebusuku asilali, kangangokuba njengokuba phaya ekhayeni lam kukho inja elalapha everandeni. Ithi xa igila ucango ndicinga uba Nkosi yam sebefikile. Sakuhlala sibakhumbula. Akumnandanga. Elinxeba linzulu, kunjalo nje linzulu, andazi wala kusuka. Kuba kaloku andizange ndaliphatha igazi lomuntu ngesandla, kodwa ndiye ndaliphatha. Sithi ke ngoku ungahluphi kule ndawo. Kusenjalo kumhlaba waselambase olunosapho nobeluzilile emva kwesithwakumbe lungcwabe amalungu ali-11 ngexesha linye. Nto olude urhulumente waseMpuma Koloni ukuba bangathi kiwo kodwa bathi paha abenzi bobubi. Ixesha loba singathi singaba sezilalini ulwaphulo-mthetho yinto yasedolophini. Ulwaphulo-mthetho siphila nalo ngoku kulapha phakathi kwethu, kuba izinto ezasenzeka edolophini ngoku zenzeka kwezi ndawo sihleli kuzo. Ndifuna siqaphele, siqwalasele ngakumbi ekuhlaleni kwethu. uMabuyane uthi bathathu abanye abatyholwa esele bechazwe ngokuba bayachaphazeleka kubulaweni kwentlaninge yabantu eyathusa abemi boMzantsi Afrika. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eLusikisiki. Kusenjalo usapho lelinye lamaxhoba lenjikitya yokufa yaseLusikisiki uMandisa Faith Dlokwana luthi soze luyilibala indlela ubulewe ngayo. Ulusapho nabahlobo babeke lo mama iminyaka engama-60 kobandayo eCambridge eMonti ngalentsasa. uMandisa Dlokwana udibene negongqongqo lokufa exhasa isihlobo sakhe kwilali yaseNgobozana ngethuba ehlatyanyiselwa ngothotho lwembumbulu wabe uyasweleka. Inkonzo edandathekisa inhliziyo yokufihlwa kukaMandisa. Usapho lakwaDlokwana lukhumbula iintsuku zalo nentombi yalo lusithi uMandisa kwaye kunzima ukwamkela ukuba akasekho. Usisi Mandisa bengumuntu alright, bengumuntu nje obubbly othanda izinto. Amshona lapha ebekhona ebeyosupporta ebeyoshare uthando nakhona. And kwehla ke lento iyehlekileyo yenzekile ngexesha elirongo, ebesendaweni erongo ngexesha elirongo. Lo kaDlokwana sele sebenzele isebe lezemfundo kwisikolo samabanga phantsi iXurhana kwilali yaseNgobozana, kwaye babesakusebenza naye bathi ukusweleka kwakhe ilahleko kwilizwe leMzantsi Afrika.
Asikhange ke thina njengabaphathi bakhe sifumane luxanduva lukhulu ekudilishaneni nokusolo sikhuza yena kwimpazamo zakhe ebengumuntu ke onjalo sihleli nomuntu onjalo silahlekelwe leminyaka ingama-29 sisebenza naye akukho hlobo la professional vezanga. Usapho luthi ngenxa yokoyika inginqe yaselusikisiki zange lukwazi ukuba inxalenye yenkonzo yesikhumbuzo yamaxhoba okungcweleheka kwaye bathi banethemba lokuba umthetho uza kubanqinqa ngakubenzi bobububi. Ndingusidima Mfeku kwindaba ze-SABC. Umama wabantwana abathathu abayinxalenye yamaxhoba asibhozo abulewe kwingozi eyenzeke kuhola wendlela u-N2 eMandeni izolo uxolisile kwiintsapho zamaxhoba lengozi yemoto. Kukholelwa ukuba oonyana abathathu balonozala bathathe abahlobo babo abahlanu bekuzonwabisa bekhwele isithuthi ngethuba lemoto igajukelwa litayara ze yatshayisa isigadla. Usizakele Ncwane uthi uzithwalisa uxanduva ngale ngozi njengoko beshiye izitshixo zemoto endlini. Ubuhlungu obukhulu engibuzwayo ubokuthi kube mina imoto la ekhaya ingekho mhlambe abazali ngabe ingane zabo isaphila. Ngibuhlungu ngicela ukuthi nabo bakwazi ukuthi bangixolele ukube ngangikhona la ekhaya yayingeke yenzeke leyo nto yayingeke ize iphume imoto la ekhaya ngikhona. Umndeni wakwaNcwane usashaqekile ngemuva kwengozi. Amadoda amathathu uMpumelelo oneminyaka 23 uvela 19 kanye noSiphile 19 kuthiwa bathatha imoto ngaphandle kwemvume yomzali ngenkathi engekho esezihlotsheni eThekwini kulungiselelwa umngcwabo. Lengozi enyantisa igazi yenzeka ngoLwesihlanu ekseni. Bonke babe phakathi emotweni bashonela khona lapha. Umndeni kusenzima ukwamukela. Kodwa engakusho ukuthi nje ngiyafana nami nomuntu ofile ukuthi ngalahlelwa ingane zami zonke ngosuku olulodwa. Ngiyezwa ayikho vele into esingayenza. Yaxolisa yena ngendlela axolisa ngayo. Mina ngasho ngithi ngiyamxolela ngoba ngumndeni wakhe. Hlekelwe kodwa khona. Mphinde futhi ngilahlekelwe izingane kaBhuti. Ngizokwenza njani ngizokwenzana? Mazi mayisechithekile achithekile ngekwazi ukuwabutha. Umndeni uthi ivideo esabalele ezinkundleni zokuxhumana ikhombisa izelamani ziphethe utshwala emotweni yaqoshwa ngoSeptember. Londe Khatebe, SABC News eMandeni. IDA eMpumalanga lwamkela uphando lwecandelo elikhethekileyo lophando i-SIU ngemiba yesebe lezempilo kweliphondo. Ukusemva kokuba umongameli etyikitye isindululo esigunyaziso se-SIU ukuba iphanda ngezityholo zorhwaphilizo nolawulo olugwenxa kweli sebe eMpumalanga. Lisesithatheni isebe lezempilo eMpumalanga liza kuphandwa nzulu libutho elikhethekileyo lophando. Uphando luza kugxila kwiziniki maxabiso lisebe lezempilo. Isindululo siquka uphando ngobukhetseba nobudu ukukala ngo-2014 ukuzokuthi ga kule imiyoka October. The probe will look at the procurement of or contracting of healthcare risk waste management services by or on behalf of the department, determining whether payments made in respect thereof adheres to National Treasury guidelines. I-Democratic Alliance ithi maziswantsuliswe ingalo yomthetho izibhoja. Ijatyadula ithi imandundu ngeyona ndlela imeko yezempilo kweliphondo ngokuchaphazela unikezelo lwenkonzo ngakumbi kwizibhedlele. It doesn't matter if you look at the state of the infrastructure of the buildings of the hospital, the safety of the healthcare professionals, the equipment in our hospitals, the medicine that are able to be distributed. Every one of these aspects are worrying, it's lacking. uSidney Nkosi ungenelana neDA uthi waphanza walandulela eli emva kokuba wabandakanyeka kwingozi eMasikizi ze wamkela kwisibhedlele iRob Ferreira ekwimeko emaxongo. Uthi wahlala kwesisibhedlele iveki ngaphandle konakekelo olululo de waphulukana nomlenze. Kuhlala kwami eRobs ngahlala until bona babuya bangitshela kimi ukuthi inyawo lami seline infection. And leyo infection engayathi ukuthi yagcina seqhamuka ngaliphi.
Sebelezempilo eMpumalanga lilwamkele oluphando. We welcome this investigation because it will, as it unfolds, prove that the MEC did play a positive role in ensuring that maladministration in the department is clamped down. IDA ikwamemelela inkulubaphathiswa ephondo Kuzule umphathiswa wakhe wezempilo uSasekani Manzini imgxeka ngokufeda emsebenzini wakhe. Lincwatyiwe iqala lomculo wegospel uSolomon Molokwane owaziwa njengosolo Moholo ebekwa kumangcwaba seZN14 ePitoli kodwa masithuba umntwana evenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zejele yakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze uba ukamcofa usubscribe sibongweza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe ancwatywe namhlanje amaxhoba ali-16 kwali-18 abulawa kwinyikitya yaselusikisiki ninzi ibanjelwe kwileli yaselambasa apho kufihlwa amaxhoba ali-11 amanye amaxhoba amane ancwatyelwe kwabhala laze elinye lafihlelwa imonti uluntu lusothukile sesisiganeko. Igala lomculo wegospel uSolomon Molokwane waziwa njengosolo Moholo ubekwe kumangcwaba seZN14 ePitoli. Usapho abahlobo namagosa aseburhulumenteni bazalise iholo eAcacia apho bekubanjwe khona inkonzo yomngcwabo. Inkonzo yomngcwabo yendede bayichazwe njengebinenkathalo inkxaso nobuntu ikhatshwe sesona sidima nesithozela kodwa usapho luzityande igila ngonyango olurhuqa eludakeni alufumene eBotswana nakweli. It's unfortunate to say that there were no examinations or MRI scans or any sort of medical intervention that the hospital did that side. Kananjalo uMolokwane uhlonitshwe kanobom ngomzila wakhe ongena kuthi shwaka okubekwa kwelogqibela ngenkonzo ekhethekileyo yephondo logama bambi bavakalise inkxalabo nodandatheko ngelinyathelo. Solimulu died a broken man. Shumasikela wathi akasifuna state funeral. Now is the time to reclaim dignity and power. Poverty is color in South Africa. The economy is still in white hands. Kambeke abasemagunyeni eburhulumenteni bamethulele umnqwazi umuhulu ngegalelo lakhe lemandla kwezobugcisana kuphuhliso loluntu. Solomon was not only a gospel artist, he was an activist for social justice. He was a crime fighter. He was an educationist. He was a man that was ready to defend the issues of children, women and people with disabilities. Umuhulu waqala iqela lomculo kwiminyaka engaphaya kwengama-30 edlulileyo esisidiya isiyokoyoko njengo ichule ekubhaleni ingoma ethatshela ngentshisakalo isingqi esahlukileyo nesingqisho esithandiweyo ngumbhono Mxesibe kumaqonga ngamaqonga kusike emathunjini kwintlanga ngeentlanga eziqalekise isifo sestroke esisube ubomi bakhe eneminyaka engama-65 ukanti ke ushiya ngasemva unkosikazi wakhe iintombi zakhe ezimbini nonyana wakhe omnye kuba ke amaqhawe abeka inqawe kuqaqambe iziqhamo zehambo yawo nangakumbi makabe kubilo umuhulu ushiya ngasemva imisebenzi emikhulu. Inkokeli ze-SABC zibhenca ubume beliqela ubume bembumba nobume bemeko ezabasebenzi kule mpelaveki. Lendlanganiso ibanjwe emva kokuphela kweentsuku ezilikhulu zorhulumente we-GNU kunye nokuphehlelelwa kwephulo le-SABC Red October. Isithethi se-SACP ugqirha Alex Mashilo sithi iziphumo zonyulo jikelele ngoMeyi zikhokhelele kubeni urhulumente abe nefuthe labanqaqi nto leyo ifuna ukuba abasebenzi bangalali buhlayo. Uthi
i-SACP iza kuququzelela intshukumo ezifana neveke epheleyo yekhosatu elayo iphulo i-Red October benyanzelisa ukungenelela kuliwe ukuba phezulu kweendleko zokuphila kunye nokuphunyezwa kwe-NHI. When we went out to campaign, you will recall the slogan there led by the ANC, together we can do more. You are drawing our attention to the fact that the ANC will be marking 100 days. So that leaves out the working together we can do more. There is no joint assessment by the alliance. Ngelixa eminye imibutho iqaphela intsuku ezilikhulu ze-GNU, Kamashilo uthi imbumba kaNxantathu kelwe bucala yangumakhimkhanya kwinkqubo zikarhulumente. The alliance did not sit down to say we campaign using a manifesto that we together adopted. Ke ukuba i-ANC ibhiyozele intsuku ezilikhulu ze-GNU eLuthuli House ngoMvulo. Umphathi wezobudlelwane namazwe angaphandle umnumzana Ronald Lamula uthi ongasekho inkosi Luthuli ngezinga ngokusekwa kohulumende kazwelonke obumbano nanjengoko esithi okubonisa inkqubela kwinkqubo yedemokrasi yeli. Umnumzana Lamula besenza intetho kwisifundo ngobomi bukaNkosi uLuthuli esibanjwe kwiYunivesithi yaKwaZulu-Natal. Ukwasebenzisa lithuba ukumemelela ukuba iphele imfazwe kumbindi impuma kuphele nento athi kukutshatyalaliswa kwamaPalestina. Isifundo sikaNkosi Albert Luthuli salonyaka sinqamana neminyaka engama-30 eli lafumana inkululeko. Umnumzana Lamula uthi ukusekwa kohulumende kazwelonke wobumbano kuphucule upolitiko kweli nentsebenziswano. Uthi GNU iphuhlisa inkqubo yedemokrasi yeli nangakumbi nto leyo lomzabalazo weli. It has been a successful 6 years of voting in our country. Chief Albert Luthuli of the South African government for standing in his values, for continuing in the cause, the just cause that he pursued for peace in South Africa and anywhere in the world. He will be in because he knows that the ANC government of that is led by the ANC of Government of National Unity is on course, is continuing with the struggle for peace in South Africa. Okalamula uthe uNkosi Albert Luthuli nowayengumongameli we-ANC susela ngo-1952 de wasweleka ngonyaka ka-1967 nowawongwa ngewonga leNobel ngo-1961. Nelson Mandela bobabini bebexhasa abantu basePalestina nanjengoko babethe akunakubakho xolo kwihlabathi xa kusekho abantu abacinezelekileyo. Woleke ngelithi uMzantsi Afrika uza kuqhubeka uyixhasa iPalestina. And it is against this background that we continue to fight for peace, advocate for peace in the Middle East, de-escalation in the conflict, fight for peace in Sudan, the de-escalation of the conflict there and Africa, and also continue to fight for peace in the eastern part of the DRC. Injongo zesisifundo kukhuthaza imfundiso kaNkosi Albert Luthuli noyemele elitshantliziyo lamalungelo oluntu nobulungisa. Umbengo mthe ucima umlilo zipheleza lendlu amabandla asekhaya nangomso ke kwabe kusatshela thina makube chusibele.